Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol la, anou get bann tit. An sa 12 mars 2022 la, ou pou kapav swiv an integralite mesaz Premie Minis a la nasion. Seremoni protokoler leve drapo finn fer dan State House dan Redwi azordi. Enn evennman ki finn fer dan respe norm saniter. Karl Offmann, ansien prezidan, inn desede a laz 81 an. Premie Minis ek Prezidan Larepiblik finn rann li enn dernie omaz azordi. Lalis bann dekore finn proklame minwi azordi. Pli ot distinksion GCSK inn atribie a trwa personalite. Dan Konsey de Minis inn avaliz desizion pou fer zwazo kresrel zwazo nasional de nou pei. Lor plan internasional, bann dega pe kontigne dan Ikrenn. 26 sef eta ek gouvernman inn refiz adezion Ikrenn dan Linion Eropeenn. Dan so mesaz a la nasion, Premie Minis inn dir ki nou finn travers boukou siklonn, me ansam nou kapav sirmont bann obstak. Li finn osi presize ki Moris sel pei afrikin ki konsidere kouma enn full democracy ki figir 19em lor 167 pei par Economic Intelligence Unit. Labank Mondial inn klas Moris katriem dan lemond pou so soutien ki finn aporte a so popilasion dan kriz COVID-19. Si lekonomi inn demare, Moris inn resanti bann konsekans lager dan Ikrenn. Sef gouvernman inn dir ki li pou kontigne travay pou so pei ek Moris ena kapasite rebondir. Anou get so mesaz. Mo bann ser konpatriot, mo ena leplezir adres mwa a tou bann Morisienn e Morisien a lokazion 54em aniverser nou lindepandans e 30em laniverser nou Repiblik. Le 12 mars 1968, li enn dat ki res dan memwar tou Morisien, ki zot isi ou dan lezot pei. Nou tou Morisien, nou resanti enn fierte kan nou trouv nou pavion flote le 12 mars. Mwa, depi tou letan, mo resanti sa fierte la e mo resanti boukou lemosion kan mo pans sa parkour ki nou finn fer depi lindepandans. Ki li nou bann gran dimoun, ki li noumem e nou bann zanfan aster, nou tou finn travay ansam, sakenn dan so fason, pou batir sa zoli pei la. Nou finn travers boukou siklonn, nou finn sirmont boukou lobstak. Parfwa arive ki nou finn dekouraze, me alafin, nou finn touzour vink ladversite e nou finn touzour reisi. Le 12 mars, se enn zour akot nou abitie fer enn gran selebrasion dan Champ de Mars sirtou, me sa lane la ankor, mo kone zot tou pou konpran ki sitiasion la obliz nou fer zis enn seremoni protokoler. Me mo sir ki malgre sa, tou Morisien pou selebre nou fet nasional avek patriotism e ki lim nasional pou rezonn for dan nou leker. Morisienn, Morisien, nou finn fer enn parkour inkrwayab antan ki nasion. Nou finn touzour okip enn plas doner dan bann klasman, notaman an se ki konsern lademokrasi. E dan enn rapor ki Economic Intelligence Unit finn rann piblik lemwa dernie e ki apel Democracy Index Report, Moris li klase 19em lor 167 pei. Nou sel pei afrikin ki figir parmi bann pei ki ena enn full democracy. Savedir, nou viv dan enn pei akot tou dimoun zot drwa respekte e akot bann liberte sivil osi respekte. Li bon nou kone ki Labank Mondial finn klas Moris katriem pei dan lemond pou soutien ki nou finn donn nou popilasion e bann lantrepriz pou kapav soulaz zot pandan period kriz de COVID. Zordi nou pe viv dan enn de bann rar pei kot zanfan ena akse a ledikasion gratwi ziska liniversite. E dan tou kwin pei, nou trouv devlopman. Ena bann kiksoz ki noumem nou ti krwar zame nou pa pou kapav trouve, me ki finn vinn enn realite azordi. Mo sit metro kom enn lexanp. Nou bizin fier de nou progre. Mem fas a pandemi Covid ki finn fer ravaz partou dan lemond, nou finn montre nou rezilians. Malerezman, ena plizier nou bann konpatriot ki finn kit nou. E la, mo ena enn panse spesial pou zot fami e zot bann pros. Seki ankourazan, seki gras a bann prekosion ki nou pe kontigne pran, e gras a vaksinasion e medikaman ki disponib, nou pe kapav protez lepep ankor plis. Menas ki Covid ti pe reprezante pe rekile. Lavi pe revinn kouma avan dousman, dousman. Me la, mo ti a kontan dir ki nou bizin res vizilan pou ki kan nou tourn lapaz pou de bon, nou sir ki Covid pa pou reafekte nou kouma avan. Malgre kriz ekonomik ki'nn koze par lapandemi, nou lekonomi ti pe redemare. Sekter konstriksion finn anrezistre enn krwasans de 25 % an 2021. E linvestisman prive finn ogmante par 13,6 % pandan mem peryod, alor ki an 2020, li ti diminie par 23,2 %. Reset sekter exportasion finn anrezistre enn ogmantasion de 17 % an 2021. E avek sa ogmantasion la, reset sekter exportasion finn retrouv nivo ki li ti ete avan Covid. Li malere ki pandan ki lesiel pe eklersi par rapor a Covid, ena lezot niaz ki finn aparet. Nou leker fer mal kan nou trouv seki pe arive an Ikrenn. Kouma lapopilasion pe sakrifie zot lavi pou defann zot pei. Kouma bann madam e zanfan pe soufer. Kouma boukou fami ape desire. Ena mem nou bann konpatriot ki finn pas par sa kosmar la. Konfli ant Larisi ek Likrenn pe deroul bien lwin avek nou pei, me li ena deza bann konsekans lor nou. Moris finn koumans resanti so linpak deza an term ogmantasion pri de boukou item. E sa sok mondial lor pri bann prodwi kouma petrol, gaz, dible, li pe afekte tou pei, pa zis Moris. E personn pa kone kouma sa kriz la pou fini. Me nou kapav atann ki li anpire, e sa pou ena enn lefe katastrofik lor lekonomi mondial. Se bann fakter ki nou pa kapav kontrole malerezman. Bann pri ti koumans ogmante deza avan lager dan Likrenn. Se parski pandemi osi ti kre bann gran debalansman dan lemond. E sa ti afekte prodiksion e livrezon boukou prodwi ki nou inporte. E li finn ena enn linpak lor pouvwar dasa de tou bann Morisien. Akoz samem, lane dernier, gouvernman ti introdwir kontrol pri lor plizier nouvo prodwi. E nou ti anons enn sibsid lor enn kantite prodwi alimanter de baz. Nou bizin priye pou ki bann pei ki ape lager trouv enn solision e aret sa konfli la pou bienet lemond antie. Sa konfli la pe afekte plan redemaraz nou lekonomi e li bien difisil kone ki pou arive dan lavenir. Nou pe rant dan enn peryod de insertitid ki kapav al lontan. E dan enn moman parey, kot ena bann boulversman o nivo mondial ki pe ena enn linpak lor nou, li neseser ki nou tou fer enn zefor patriotik pou travers sa kriz la kouma nou abitie fer, dan linite e lasolidarite. Nou finn touzour afront bann gran defi avek determinasion. Mem kan bizin afront bann gran pwisans dimond, nou finn lite avek kouraz kan finn bizin defann enn koz ki zis kouma lintegrite nou teritwar. Savedir, bizin respekte lalwa internasional e bann institision internasional. E personn pa gagn drwa pran nou teritwar. Sa lane la, alor ki nou pe selebre 30 an nou repiblik, nou bien fier ki nou finn kapav exers nou drwa e plant nou drapo kadikolor lor nou teritwar dan Chagos. Nou finn fer sa konformeman a seki finn etabli par Lakour Internasional de Zistis e rezolision de Nasion Zini. Mo bann ser konpatriot, azordi, lor sa zour istorik le 12 mars la, nou finn perdi enn gran patriot, lex-prezidan Repiblik Karl Offmann. Li finn enn lexanp de sakrifis e de devouman pou so pei. E mo bien tris ki li finn kit nou azordi. Li pou res touletan dan nou memwar e dan nou leker. Les mo termine par dir ki malgre bann insertitid koze par bann evennman aletranze, mwa mo ena enn sertitid. Mo pou kontign travay dir pou nou pei e mo napa pou les zot tonbe. Moris ena kapasite rebondi e nou ena enn lepep bien solider. Se pou sa ki mo konvinki ki sak Morisienn, sak Morisien pou kontign montre zot kouraz e zot determinasion, pou ki nou tou ansam nou kapav afront lavenir e ninport ki difikilte ki ape vini pli divan. Parski avek lepep, tou posib. Mo swet a tou nou bann konpatriot dan Moris, Rodrig, Agalega, Sin Brandon e atraver lemond enn bonn fet de lindepandans e de la Repiblik. Viv la Repiblik de Moris! An sa 12 mars la, seremoni protokoler pou mark fet nasional finn fer dan State House, dan Redwi azordi. Tradisionel lev drapo finn fer midi an prezans Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. 54 an azordi depi ki Moris inn vinn indepandan ek 30 an depi ki pei finn aksed a stati repiblik. Levennman finn fer dan respe norm saniter. Bann detay avek Sylvana Parimamon. State House pe port sa 12 mars la bann kouler drapo nasional. Gard doner akonpagne par lorkes lapolis pe pran plas. Avan midi, Premie Minis Pravind Jugnauth, akonpagne par so madam Kobita Jugnauth, inn akeyir dan Redwi. Koup premie ministeriel finn par laswit resevwar Prezidan Larepiblik Prithviraj Roopun ek so madam Sayukta Roopun. Fet nasional pe reinvant limem pou trwaziem lane konsekitif, li pe fer an tou sobriete, dan respe norm saniter ek an prezans enn nonb restrin dimoun. A midi, inn lev pavion Moris ek lim nasional inn interprete par lorkes lapolis. Apre inn ena tradisionel 21 kout kanon, oner militer a kadrikolor. Lindepandans Moris ti proklame enn 12 mars 1968 ek pei inn aksed a stati repiblik 24 lane apre, 12 mars 1992. Touletan ek dan tou sivilizasion, enn pavion li enn bann pli pwisan mwayin kominikasion enn nasion, enn eleman idantifikasion ki permet rekonet so popilasion ek idantifie enn ziridiksion. Pou sa zour fet nasional la, kadrikolor li pe flote dan State House parey kouma partou ayer dan pei. Sa seremoni la inn osi marke par devwalman logo Kresrel, zwazo nasional Repiblik Moris, par Prezidan Larepiblik ek Premie Minis. Pou Pravind Jugnauth, se enn gran patriot ki finn ale. Sef gouvernman inn azoute ki li finn kotway ansien prezidan Karl Offmann a tit personel kan li ti pe okip bann post responsabilite dan MSM. Premie Minis finn rann enn omaz a Karl Offmann dan Beau Bassin azordi. Pravind Jugnauth inn osi kalifie Karl Offmann kouma enn dimoun ki finn travay bien dir avek enn konviksion. Nitusha Jiha. Se inpe avan 2 zer ki Premie Minis finn al Beau Bassin sa 12 mars la, ki mark osi depar enn patriot. Pravind Jugnauth finn rekeyir li devan depouy ansien prezidan Repiblik ek minis Karl Offmann, ki finn ale a laz 81 an. Premie Minis ki ti bien pros avek Karl Offmann lor plan politik, me osi lor plan sosial. Manm fondater MSM, akote Sir Anerood Jugnauth, Karl Offmann finn okip plizier pos responsabilite o nivo MSM, selon Pravind Jugnauth. Disipline ek serye dan tou seki li ti pe fer, se bann bon souvenir ki Pravind Jugnauth garde de Karl Offmann. Karl Offmann finn kit nou apre enn long maladi. E mo bizin dir tout mo tristes parski se enn lot patriot ki finn kit nou zordi. A tit personel, mo, biensir, mo finn konn Karl Offmann de tre pre. Li finn asim bann gran responsabilite o nivo di MSM. E mo rapel li sirtou kom kelkin de tre disipline, serye dan so travay. Enn dimoun ki finn travay avek konviksion. E li ti enn tre pros kolaborater de Sir Anerood Jugnauth. E mwa, mo'nn travay avek li o nivo politik. E mo kapav dir ki mo finn aprann boukou de li. E pena de dout ki li pou touzour res enn sours dinspirasion pou mwa. Mo bizin dir osi ki Karl, non selman ki mo'nn travay avek li o nivo di parti, me mo finn kotway li osi sosialman. E donk, se kelkin, mo bizin dir, ki ti tre, tre kalm e, biensir, avek so fort personalite ki li ti ena, avek so bann lopinion ki li ti touzour exprime ouvertman. E donk, bon, mo dir, se kelkin ki pou touzour, anfin, antouka, li'nn mark mwa dan momem mo karyer politik. E mo finn tenir a et prezan zordi pou non selman rann li enn omaz, me pou exprim mo sinpati a so garson e a so fami. Sef gouvernman finn osi diskit avek bann pros defin la, parmi so bann tizanfan. Pravind Jugnauth finn dekrir an inpe mo lom exanpler ki zot granper ti ete. Li finn rann omaz a sa gran patriot la ki finn servi pei pandan plizier lane. Pravind Jugnauth finn diskit avek garson ansien prezidan Repiblik. Pou Bernard Offmann, se lokazion aster la pou selebre lavi akonpli so papa ki finn ale. On avait envie aussi de célébrer cette vie accomplie par le président. Il a été un exemple pour beaucoup d'entre nous, pour beaucoup de Mauriciens. Ce jeune petit garçon de Port-Louis, de la banlieue de Port-Louis, qui n'avait même pas une paire de chaussures pour aller à l'école, qui a accompli beaucoup de choses au service de ses prochains. Célébrer l'exemple qu'il a été, la force, le courage, la loyauté envers ses amis, envers aussi la nation mauricienne et le peuple mauricien. Mo vini, vinn koz ar li, vinn pa bizin koz, si pa kas kontour. Li kontan tou zafer drwat, drwat, me li ti koumsa, li strik terib. Kan bann fami reyni, asize, manze, bwar, sa se so pasion. Plis li ti enn gran kwizinie, li kontan ki manze. Li ti kontan so pei, enn gran patriot. Premie Minis finn soulign bann lien amitie ki ti ena ant Sir Anerood Jugnauth ek Karl Offmann. Pli ot distinksion dan Larepiblik, Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean, GCSK, finn atribie a trwa personalite: avoka amerikin Paul Reichler, ki finn lite pou dekolonizasion konplet Moris ek li ti form parti panel avoka dan Lakour Internasional Zistis dan La Haye. Ansien ziz Dheeraj Seetalsingh pou so kontribision dan domenn drwa imin ek Rana Partab Thakuri pou so kontribision dan sekter banker. Zot pou kapav swiv lalis de bann dekore an integralite dan zournal televize 19h30. Konsey de Minis inn avaliz desizion pou fer zwazo kresrel zwazo nasional. Mauritius Post, an kolaborasion avek National Parks and Conservation Service, finn prosed azordi devwalman enn lanvlop premie zour ek lefizi kresrel morisien. So lobzektif se fer rekonet ofisielman sa zwazo la kouma nou zwazo nasional Larepiblik ek sansibiliz bann travay konservasion faun ek flor andemik. Lor plan internasional, lanpler bann dega inn devwale par bann zimaz sateliter dan Mariupol, dan Lafrans, dan Sato Versailles, 26 sef deta dan Linion Eropeenn inn exklir adezion Likrenn dan l'UE. Larisi inn promet ouver enn koulwar imaniter pou permet bann Ikrenien sove depi lager. Anou get nouvel letan, bann niaz leze pou inflians letan lokal par moman, aswar letan pou korek. Demin gramatin pou ena bann lapli lor parti lest ek lor bann oter. Pandan lazourne, sa bann lapli la pou vinn plis frekan avek bann risk loraz. Soley pou leve 6h11 ek li pou al dormi 18h27. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.